Tere hilist hommikut, on kolmapäev, murrame nüüd nädala selgroo ja alustame saatega mis uudist ning meil on Britta siin uudiste toimetusest kõige värskemate teemadega ja hea külaline Indrek Tarand otse Tallinna Ühisgümnaasiumist. Tere! Tere! Mis uudist, Indrek, kuidas koolis läheb? No tänan küsimast, kesknädal on streigivaba, nii et tunnid toimuvad ja haridust antakse. Kas osalesid streigis ka? Ikka. Mul on küll osa koormus, nii et ma osalesin osaliselt. Aga ei, loomulikult ma pooldan seda streiki ja pooldan tema radikaliseerumist, sest nagu me nägime, mingeid nagu lahendusi ei pakuta. Ja kui on ikkagi õpetajatel selg vastu seina, siis kuhu seal ikka minna. Ja, nii et tuleb järgmine ja tuleb tõsisem. Mina arvan küll ja loodan. Mm-hmm. Ja. Kas sul on mingi ambitsioon ka, et kuidagi seal olla nagu rohkem seotud? Ametjuhingu tegevusega, õpetajate eest kõnelemisega? Ei, ambitsiooni ei ole ja meil on ju õpetajatele ametjuhing olemas, mida juhib Reemo Voltri ja ta saab oma tööga vägagi hakkama. See ei ole muidugi väga kerge töö sellise seltskonna ametjuhingut juhtida. Aga minu roll on ja see, et hoida meeleolu ja näidata, et streik on siiski tööseisak, mis kestab nii kaua, kuni teine pool annab järele. Ja väga hea. Ja vaatame nüüd, mis on meil kõige värskemad teemad. Britta, mis uudist? Esilugu on hetkel küsimus, miks ei pidanud tee piire Tartus ostukeskust ramminud autot kinni. Mm-hmm. Neil oli siin juba eelmine nädal tegelikult videod levisid. Võib-olla märkasid. See on meenud, et neid pilte üks auto kihutas sõna otsumõttes sinna taskukeskus sisse. Jaa, ma olen näinud isegi pilti, kus üks BMW sõits Viljandis puumaja seinast läbi magamistuppa, mm-hmm. kuna juht oli tarbinud heroiini ja igast asju olen. Jaa, lihtsalt siin on nüüd konkreetsesti see küsimus, et noh, ta sõitis sealt sillalt alla. Sillal võiks olla ju näed sinna pildid ka olemas, et tee piire ikkagi, mis peab. Tähendab, minu kogemus on see, et peab ikkagi seda tüüpi juhioskustega inimesi ainult betoonist teepiire ja see panemine nüüd kõikide teede äärde ei ole ilmselt linnaruumi arhitektile väga ei meeldi. Ja need on ju mingist kergest õhukusest metallist, et loomulikult füüsikaseadused siin teevad oma korrektiivi, et ma ei tea, kuidas selle see piirdega vastus, on. Jah, see oligi vastus, et ta läks, sõitis sinna sisse sellise nurga alt, et lõi selle piirde ees siis ära, aga siin transportiamet on öelnud ka, et, no, et õnnelik õnnetus selles mõttes, et ta oleks võinud selle piirde tõttu ka surma saada. Siis et loomulik. Ta tuli appi. Ja, siis ütleme, see on nüüd tõesti selline uudis, mis tekitab palju huvi, kuna see on meie hästi lähedal. Aga teised teemad, mis tekitavad palju huvi, on seotud loomulik alati sõjaga. Ja Rainer Saksa ülevaateid sa loed? Jaa, ma jälgin kõikide nende ekspertide kirja ja suulisi avaldusi, kes võivad une pealt öelda, millise tolliga torust, millist haiglapalatit tabati. Ja tegelikult on see sõda, või ei sõjad, sest ja, on sõjad mitmeid sõjavälju. Et eks nad annavad teatud sünge fooni meie igapäeva elule ja mõistetavalt oleks parem ilma nendeta. Aga kahjuks inimkond on näidanud, et ta ei oska tülisid sageli viisakal moel lahendada. No ütleme, et see Ukraina sõda oli nüüd kestnud 550 või peaaegu 600 sõltub, päeva. Sõltub, kus ta hakkab. No hea siiski, aga ütleme, et kuni nüüd ütleme selleni, kui lahvatas siis Hamasi ja Iisraeli konflikt. Ja. Kui see algas, siis sina, kes sa oled ikkagi välispoliitiliselt karastunud, palju näinud, palju lugenud, ekonomist alati kaasas, siis mida see sulle ütles, kui algas selline konflikt seal? No tegelikult esimene mõte, ega see ka ei ole ju mingi uus konflikt, vaid on juurdub ikkagi väga sügaval ajaloos. Esimene mõte oligi mul ikkagi see, et nüüd meie nii ütelda uudistsükkel liigub sinna ja me unustame need Doni stepid täielikult kõik ära ja seetõttu teeb Ukrainale see võitlemise palju raskemaks, kui ta seni on olnud. Ja teine mõte oli mul see, et mis ju ka keritakse siin asjatundjate poolt tükkideks ja panaks uuesti kokku, on see, et kui võrd Iisraeli ühiskond, kus ka on demokraatia nagu noh, teatud määral blokeeritud või mingi obstruktsioon või koalitsioon, et kui võrd ikkagi Netanyahu võis osaleda peaministrina sellises
poliitilises hasartmängus või ruletis, et las nad tulevad, siis ma saan nad ära hävitada. Toho. Niisugune teooria eksisteerib, aga mul puuduvad faktid, et seda kinnitada, eks seal Iisraeli sees ja ka väljaspool seda nüüd uuritakse. Aga sellisel juhul see oleks nagu poliitika ülim küünilisuse aaste. Teistpidi tundes Hamassi ja nende ideoloogiat, neid ei ole vaja provotseerida. Nad, eks ole, ongi selle eesmärgiga, et nende meelest juudi riigil ei ole õigust eksisteerida ja sellist tüüpi inimestega, noh, midagi tuleb teha. Tegelikult Hamas oma põhikirjas ei räägi mitte juudi riigist, vaid lausa lihtsalt juutidest. No nii on. Iga kivi ja puu hüüab, minu taga on peidus juut ja nii edasi. Et see ei ole mitte juudi riik, ja, vaid ja, rahvus. Kahjuks on see nii. Ja see lihtsalt, võtlen veel seda, et nad räägitakse palju, et me see kuidagi siin lääne pool nagu dehumaniseerime palestiinlaseid. Siis ma ise mõtlen, et kui on selline põhikiri, ühel organisatsioonil, siis küsimus on nagu, et kuidas me ei märka, et seal dehumaniseeritakse tervet rahvust. Et see on tegelikult ju täiesti nagu teistpidi, aga ma saan aru, et no, ega, TikTok on üle ujutatud lihtsalt see on, nagu teistpidisest just, infost. Ja me nagu tegelikult ei olegi ilma arvuti abita võimelised nagu ainult oma protsessoriga seda massi, mis infot on, õieti sorteerima, ammugi siis veel analüüsima ja läbi töötama, et eks siis ajalugu näitab, kes seal jälle mida on teinud, aga tore on, ma arvan, siiski see, et nii palju on nüüd selles konfliktis saavutatud, et teatud osal pantvangidest on vähemalt lootus eluga koju tagasi pääseda. See on nüüd värske info, et neljaks päevaks peatatakse siis tuli. Kas sul on info, millal see täpselt algab, aga igatahes on nelja päevane kokku lepitud ja 150 siis Palestiina vangi antakse välja Hamassile, Palestiina poolele ja siis vastu saadakse 50 pantvangi sealt katakombidest. Selline omapärane vahetuskurss. On omapärane. Üks kolmele. Võiks öelda ka, et üks ühele võiks olla. Ja. Siis, kui minna nüüd äkki mõne kergema teema peale, see kuidagi hakkab kohe niimoodi on, rõhuma. See rõhub, jah. Aga nagu nägid, me ka siin unustasime see Ukraina konflikti tegelikult ära ja ütleme, minule personaalselt on ikkagi väga oluline, et me ei unustaks vajadust globaalselt vastu hakata Vene imperialismile kolmanda Rooma laiutamispüüdlustele ja täpselt samuti ebainimlikele pantvangistamisele mõeldes Ukraina lastele, kes on küüditatud kuskile Vene asendust peredesse. Aga nüüd ju on meil piiri peal konflikt eskaleerumas meil ja Soomes. Jah, Venemaa kasutab oma seda hübriidtehnoloogiat ja eks me oleme seda ju Poola, Leedu, Läti ja Valgevene piiridel juba tundma õppinud, seda on varemgi tehtud. Nüüd Soome paneb piiri kinni. Mina ei ole täpselt aru saanud, miks meie ei ole Soomega ühte jalga käimas selles asjas. Et, kas meil on võibolla liiga vähe olnud veel seda katsetust? 19 on ikka kas meil on liiga vähe Vene okkupatsiooni olnud? Ei ütleks, meil on seda kõrvas palju olnud. Et, võibolla jah, et piiri valve spetsialistid oskavad seda mingite indikaatorite põhjal hinnata, et nüüd on vaja, nüüd veel ei ole. Aga mina mõtlen just poliitilise juhtkonna poole pealt, et miks meie valitsus ei taha panna piiri kinni. Nägin seal televiisoris oli mingid paar Narva elanikud, ütlesid, et oi, et see on väga paha, siis me ei saa enam ivankordis käia. Esiteks saate küll, te lihtsalt ei saa tagasi, kui see probleem võibolla tekib. Aga teiseks oleks see ka ju haruldane võimalus peaminister Kaja Kallasel. Ta saaks lahendada selle probleemi, et tema mees ei peaks enam seal seda tehas demonteerimas käima. Piir oleks kinni ja küsimus lõpuks päevakorras maas. Et saaks sinna peresse ka nagu rahu. Jah, saabuks ka jõulurahu. Ja. Aga vaata, Helsingis oli ju, neid oli meeletult palju, oli see mass kohalikud venelased, kes meelt avaldasid. Et hästi palju sotsiaalmeedias heideti ette, et Ukrainas toimuvule keegi meelt ei avalda, nüüd vehivad loosungitega seal. No. Et ma saan aru, et Eestis siis natuke ikka peljat seda ka, et me ei peaks seda pelgama. Siin on jutt on lühike, kes tahab Eesti Vabariigi iseseisvuse ja demokraatliku põhiseaduse vastu olla. Selle jaoks on need väravad alati nii Koidula piiripunktis kui ka mujal.
avatud ja aga mis puudutab nüüd seda Vene emigratsiooni, siis see noh, on ju inimesi, kes räägivad, et Venemaal on olemas mingid nagu demokraadid või sellised inimesed, kes suhtuvad kriitiliselt Putinisse. Ja tõepoolest võibolla, et nad on olemas, neid on mingi väga tühine vähemus. 100 inimest. Ja enamus neist on siis, eks ole nüüd just kui Pariisis ja Küprosel ja Ameerikas igal pool. Ja nii pea, kui midagi on, Berliinis igal pool Helsingis tõusevad nad kui maalt ja hakkavad etendama Vene imperialistlike huve. Minu jaoks on see nagu tõestus, et mida vähem, seda parem. Et see ikkagi annab mõista, et ütleme sealt sees, sealt kuskilt hinges opist ikkagi lahti sellest. Ei saa, see juurikas on nii suur. Kas sa oled üldse kohanud oma välisteenistuse perioodil või ükskõik mis oma elu perioodil Vene inimest? Kes ei oleks imperialistlike kalduvustega. Jah, muide, üllataval kombel on ja see, ma ei hakka nimesid nimetama, aga see on... ikka. Ei, ütleme nii, et... elav inimene jah, või... see pere suutis viimasel hetkel saada Eestisse ja tõesti nad ei ole imperialistid. Väga valgustatud euroopaliku hariduse ja mõtlemisega inimesed. Ja muidugi ma olen neid veel kohand, et selles mõttes... Ei saa kunagi ju üldistada, ega ma alati pahandan ka parteilaste peale, aga möönan, et parteides on ka väga valgustatud inimesi, et nad ei pääse mõjumule. Et sama on iga rahvaga, eks? Et kui me hakkame ise ennast analüüsima, siis ka alati ei ole nagu põhjust uhkustada, et kui mõni geenius jälle midagi teeb või ütleb. Ja. Tahtsin lisada siin kokkuvõtteks, et meie siseminister siis põhjendas tegelikult otse saates eilses, et nad ei tahagi ennetava meetmena piiri sulgeda meil sellepärast, et siis tuleks hakata seda põhjendama just kui ette ära, et seda nad tahavad teha reaktsioonina Venemaa käitumisel ikkagi. Et kui ma parandaksin noort siseministrit, kes on Paidest jõudnud oma eluga Tallinnasse, et meie ei pea... midagi põhjendama ja täna piisab põhjenduseks sellest, et Venemaa vetostas Eesti riigi õiguse olla sellise külmasõjaaegse organisatsiooni nagu OSCE president ja sellest meile piisab. Ja teiseks siseminister võiks teada nii palju ajaloost, et Laidoner ja Päts ka otsustasid, et me ei põhjenda, me teeme piiri lahti ja kogemata tuli sisse punaarmee. Nii et antud juhul küll armee ei tule, aga selle armee nii-öelda reservid võivad siia jõuda ja meil ei ole üldse vaja põhjendada. Kuidas Soome sai põhjendatud? Kuidagi nagu, jah. Soomes no, on ka muide, ka, seal on ka keeruline, kui ma nüüd õigesti mäletan, oli see, kas nende õiguskantsler ja seal veel mõned ministrid on ju, kes ütlevad, et ei tohi. No soomlased, oleme ausad, et kui nad üldse käituvad kiiresti ja teevad midagi radikaalselt, siis müts maha soomlaste ees. Arvestas, mis ühiskonnas nad elavad, kus kõike peab põhjendama 1000 korda, peab tegema no, pikki koosolekuid. Õigusriik on niimoodi ja demokraat. Ei, aru saada, ma tähendab esinesin praegu õigusriigi vastu, vaid lihtsalt teades alati, kuidas soomlased imestavad, kuidas me oleme nii fleksibiilsed, agiilsed, nii kiired, nii ägedad nende meelest, siis kui nemad teevad midagi nüüd meist kiiremini, siis ma arvan, see on täitsa meil mõtte koht, nii et selles mõttes on... Ja, aga siin ei ole nagu mingeid väga suuri põhjendusi vaja, sellepärast, et riigid on isegi Schengeni piiride sees teatud olukordades piire sulgenud, mida ka leping teatud määral võimaldab ja mille üle saab ka alati vaielda. No, korona ajal olid piirid kinni. Ja viimaseks selle teema selliseks provotseerivaks küsimuseks, et me oleme kogu aeg eriti läänemaailmas, eriti meie peljanud ju ka seda, et mitte kas peljanud, aga elu on näidanud, et nii see läheb, et kui venelane leiab põhjuse näidata näpuga, et meie omadele tehakse liiga, siis üldjuhul midagi head kaasa ei too ja siin ju sellele väga palju ka viidatakse, et kui panna nüüd Eestimaa piiri kinni. No sul õnnestuski mind nüüd provotseerida. Venemaa teeb seda igal juhul. Tema ei leia põhjust, ega ei otsi põhjust, vaid ta lihtsalt tahab olla kogu agressiivne, sest muul viisil, nagu ka Hitleri Saksamaal, ei ole võimalik oma rahvale ära seletada, miks te elate vahet ei ole, kuidas kehvasti. Siis... Ja juba Ivan IV avastas, et Tartu on jätnud 300 aastat, piiskop on maksud maksmata jätnud. Piiskop ise ei teadnud, et ta peab oma mingite mesilaste eest Pihkva Pärnade õie juures maksma. Venele leidis selle põhjuse. Ta leiab igal juhul.
Soomet ründas ta mille pärast, sest mainilast kostid kahurilasud. Pärast hiljem selgus küll, et venelane ise tulistas iseenda. Nii et selles mõttes, et Venema nendele meile järgi... Leiab põhjuse alati. Jah, et siin nendele pugeda ja loota, et nad mõistuse pähe võtavad, ma ei tea, minu DNA-s sellist usku ei ole. Jah, väga, väga karge seisukoht ja liigume siit veel korra välispoliitilistel radadel, kuna tegelikult noh, me ikkagi elame ühes maailmas ja ühes nagu ruumis. Ja. Hollandist tahtsid sa ka rääkida, ütlesid enne saadet ja minule ei Hollandis juhtunud silma eile, kui ma Twitteris kooserdasin ja nägin, et pudeliga löödi paaris pähe siis... Thierry Baudet'le. Just, parem äärmusliku partei liidrile. Jah. Ja. Kuigi neil on ka vist see paremäärmuslik partei on kaheks läinud ja Gert Wilders on võtnud niisuguse leebema joone, ütleme, käitunud targalt nagu riigimees Urmas Reinsalu, et jama suust ainult välja, vaid proovid midagi tarka ka öelda. Aga Thierry Baudet ründamine, jah, toimus Hollandis, näitab ka, et jällegi on üle kuumenenud. Et lõpuks Eestis on ka ajaloos teada, et inimesi võidakse rünnata poliitilistel seisukohtade eest ja see on kahtlemata kriminaalne. Ja ühiskond peab sellele õigusriigi vahenditega ka vastu saama. Mis jällegi võtab aega ja kohtumõistmised venivad ja advokaadid leiavad. Räägid oma kogemusest. Absoluutselt ja laiema üldistusega, kega siis mina ei ole ainus, et tegelikult on bolševikud rünnanud ju juba 1905. Aastal ja kiviga visanud Eesti ümni laulnud rahvusliku liikumise tegelasi. Nii et seda on, aga tegelikult on Hollandis selles mõttes huvitav, et meie oma ootamatul moel suutsime sekkuda natuke sellesse valimisse. Hakates siin arvustama Mark Rutet ja... Sa mõtlesid nüüd Kaja Kallase vastust küsimusele, kas ta on nõus olema NATO järgmise sekretär. Ja küll ole nõus või ära ole, see on tore, see on sinu enda asi ütelda, aga teise riigi peaministrit ja... teist võimaliku kandidaati, no ütleme sellises green roomi või lavataguse naljaga kostitada avalikult, see on üks asi ja eks siin ole ka teistsugust seisukoht, juba Andrus Ansip näiteks esi Urmas Paet esindanud ja vist on ka Timmermans, kes on üks siis neljast võimalikust õhtusest valimiste võitjast. On olnud sunnitud, kes on muidu väga suur Eesti fänn ja sõber, on olnud midagi sunnitud seal Twitteris lausuma, et noh, iga siis idalastest nagu ei ootakski väga palju või no rohkemat. Et me suutsime sinna sekkuda, aga põnev on kindlasti, sest et eks ole Holland ju see riik, kes on traditsiooniliselt väga euroopameelne, väga liberaalne, nii mitte ainult kaubanduses ja majanduses, kui ka kõik võimalikes kaasaja keerulistes küsimustes, olgu selleks kas või samast soost isikute abiellumine ja muu sarnane. Nii et see on põnev ja veel rahvuslikult on ka hästi põnev, sest see Dylan Jesilgös, kes on siis emigrantide laps ja tema ema on türklanna, aga isa on kurd. Et see näitab, et tegelikult... No nagu Soomes on näiteks Ben Ciskovic, kes on juut, tema naine on araablane. Et niisugused asjad on ka võimalikud ja no, need annavad teatud lootust inimestele. Aga et tema võibolla siis saab esimeseks Hollandi naisost valitsusjuhiks ja see kindlasti no, jällegi näitab, et igasuguseid positiivseid variante on ka, et alati ei pea nagu võitma valimistel need, kes räägivad kõige suuremat jampsi. Ilus kokkuvõte. Ja kui mõtleme veel selle Hollandi ja sellise liberaalse maailmavaate peale, siis leidsin ühe päris huvitava teadusuudise sulle kui ajaloõpetajale. Võibolla see on huvitav ka, et naiste riideid kandnud Rooma keiser oli transsooline. Ja jut käib siis Rooma keiserist Elagabalusest, kes oli tegelikult transnaine ja seetõttu kasutatakse temast nüüd edaspidi rääkides naissoost asesõnu. Eks siis, et tema siis valitses 2018 kuni, või vabandust, 218 kuni 222, vabandust. Ja siis on ka toona kirjutatud tekstides väidetavalt siis olnud see sees, et ta palus end nimetada naiseks. Ja nüüd siis, ta siin käib juttu ühest muusiumist, see on siis North
mis meil on siis Hertfordshire'i muuseum, siis ja pidas nõu siis LGBT ühendusega ja siis nüüd on kõik kokku leppinud, et jah, nad hakkavad rääkima temast kui naisest. Nii et näed, sa saad ka, kui sa ajalugu selle, õpetad, hakata... Selle kohta ma pean häbiga tunnistama, et selle nimine keiser või keisrinna on minust minule tundmatuks jäänud. No pildi peal on tal muidugi vuntsid. Jaa, no muidugi. Aga ütleme kaks asja selle kohta, et esiteks eesti keeles puudub see vajadus. No see rinna. She ja he või... Me lisame selle rinna. And z ja... No me võime ja, rinna lisada, aga meie keeles ja mõtlemises tegelikult see soo küsimus ei ole selles mõttes nii akuutne kui indogermaani keeltes ja see võimaldab meil võibolla vähem kirglikult suhtuda ka nendesse kõikidesse keerukatesse positsioonides. Ehkki me oleme just hiljutises ajalus näidanud, et me võime väga närvi minna sellest, kas abielluda võivad mehed oma vahel või naised oma vahel või nii edasi. Aga mis puudub Rooma ajalugu, siis ma pidin seda õpetama, mitte küll konkreetselt keisrinnad, aga seal on ju alustades akveduktist ja lõpetades leegioniga tohutult materjale. Ja otsisin kodus siis riiulist, neid, mul on ka Rooma ajalust, mul on raamatud ikkagi. Ja võtan ühe lahti, võtan, see on minu pojale kingitud, vist siis kui ta kuuendus klassis oli. Ja seal on ilus pühendus, minu isa on kinkinud. Ja isa on kirjutanud oma lapselapsele, et... See sellise epigrammi. See algas Kapitooliumi emahundiga ja lõppes sic transit gloria mundiga. See on väga ilus. Sa võidki selle ju visata selle sama oma esimese tunni alguses õhku ja siis lõpuks selle aasta lõpuks saavad lapsed aru, millest sa rääkis. Ja saavad selle epigrammi sisustada. Ja väga lahe. No ühesõnaga, et ka sellised uudised ja nüüd hüppame päeva tsitaadi juurde. Erki Nool saates täistund, Kanal 2 saates, siis ütleb nõnda, et me ise teeme oma lastest vabatahtlikult invaliidid. Ja siis siin artikli liid ütleb nõnda, et olümpiavõitja Erki Nool ideed on lennuk, et näiteks jätaks ta Pariisi suveolümpia ukse taha lisaks venelastele ka Iisraeli sportlased ning teibiks ülekaaluliste laste suud kinni. Ma tunnen ilmet. Ma ei tea, kas see suu kinni teipimine aitab kaalu langetada, et ei ole kunagi selles suhtes niimoodi mõelnud. Ma ei tea, et mingi debatt üldse tekib, aga vähemalt siit samas on õhus. Ütleme, tundes Erkit, ta on löövaid lauseid, aga tundes ka pealkirja toimetamise iseärasus, et võibolla selles lauses oli midagi veel. Midagi veel, et ma ei ole kahjuks seda veel lugenud, jah. Aga jah, võib öelda, et ülekaalulisus mingi osa inimkonna jaoks on kindlasti tõsine probleem ja vaikselt võib ka sellega tegeleda. Aga pealkiri, et me teeme oma lastest vabatahtlikud invaliidid, see intrigeerib. Mina oma lapsi püüan hoida vigastustest ja treeningul nagu... Ei, ta mõtleb teist pidi. Ta mõtleb just seda, et istutakse, ma arvan, liiga palju arvutis ja süüakse liiga palju jama. Ei tehta trenni, et sealt tuleb invaliidsus. Ma arvan, et liikumisaasta on meil vist isegi... On veel kuukene. Haridus ja teadusministeerium ise vist on selle välja kuulutanud, et liikumise tähtsust ei saa alahinnata, aga muidugi... Noored peavad saama ka oma seriaalid ja episoodid ja tarkused ikkagi kätte, sest me ei kujuta ju ette, et me kriidi ja krifli ja tahvli juurde tagasi liikudes tervise nimel. Et seda suunda ei ole. Arvutid on ilmselt tulnud selleks, et lapsed neid näpivad ja vaatavad ja saavad targemaks. Kiire promo lõpetuseks, mida Erki Nool mõtles, et kes saadet järele ei jõua vaadata, saab lugeda Postimehe veebist ka, et siin on kogus intervju olemas. Mida ta siis tegelikult mõtles sellega? Olen läbi lugenud, loen ühe korra veel. Okei. Mina ka kindlasti. See oli, et tüvi tekst tuleb lugeda mitu korda. Kindlasti loen. Indrek, suure aitäh tulemast, edu siis õpetaja rollis ja rõõm tegelikult siin ikka näha ja anna ka seda tarkust edasi. Ja kui streik on, siis mul on vaba aega. Selge. Tee nii, kõik head.